Dongan tubu. Nga dison setiap sektor. Sipartano na i borngin boru, bere dohot ibebere. Na adong di sektor on dohot di sektor na asing, saluhutna nang sian BPH Sipartano na i borngin na adong di Kota Batam. Na ro hami inang, di na manggohi gokhon dohot joujoumuna. Na dohot do hami na marlas ni roha di apala di tingki on, i ma naung manjalo pamasumasuon, i ma anakhonta na sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona. Dison inang, nga udur hami dison, na dohot do hami na marlas ni roha, i ma di apala di tingki on, i ma na manjalo pamasumasuon, i ma anakhonta. Sai anggiat ma di hamuna saluhutna dilehon Debata di hamu angka silas ni roha tu joloan on. Nang songon i di anakhonnami si Polso. Mudah-mudahan jadi keluarga na bahagia ho puang, di jolo ni natorop, lumobi di jolo ni Tuhanta. Anggiat ma tongtong dilehon Tuhan di ho siangka las ni roha di hamu na dua. Didok na tua-tua, tubuan laklak, tubuan singkoru ma di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma langkam donganmu sahat tu na saur matua. Ima tutu. Nang songon i di halak inang, martamba-tamba ma las ni roha di hamu, dilehon di hamuna saluhutna di angka pansarian na denggan, boi muse dapot dope angka waktu na denggan mangihuthon sude angka pinomparmon di bagasan las ni roha. Didok na tua-tua, andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang sari matua ma halak inang pairing pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi nunga dison hami, rinta hami saluhutna dison, Sipartano na i borngin na adong di Pulau Batam on. Boru, bere, ibebere. Naeng pasahatonnami ma songon tumpak tu hamuna. Huboan hami dison di angka silas ni rohanami, naeng pasahatonnami tu hamu hasuhuton, nang sian hami angka pribadi, nang songon i angka sian punguan dohot sian Kota Batam. Mauliate ma dohononnami tu hamu, sititi ma na sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe na hupasahat hami, Amanta Debata ma na pasingkophon pasu-pasuna. Ima tutu.